nasaba engka tu barakka'na Nabitta. Bahkan narekko makkatobbai tauwe, natudang pakkatobbae okko yase mimbara'e untuk mengambil khutbah kedua, ada doa yang kita baca, na nigi-nigi tau baca naseng Nabitta, maka dia akan kukenali kelak di yaumil akhir. Dia akan mendapatkan syafaatku langsung di yaumil akhir. Kemudian Nabitta makkada, iyatu sempajangnge goncinna sininna decengnge. As-salatu miftahu kulli khair. Iyatu sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Bettuangenna aga? Narekko engka passikola melo makanja sikolana, melo macca, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pejaba melo makanja karirna dalam kehidupannya, maka suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka tau paggalung melo manaduppa ase, melo duppa taneng-tanenna, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pattasi melo mangka poleanna, suroi pakanjaki sempajanna. Nasaba magai? Urusui agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murusi linomu. Ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim, wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wala quwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Yang saya hormati dan saya muliakan alena tau malebbita yang mewakili Bapak Kapolsek. Yang saya hormati dan saya muliakan seluruh pejabat pemerintah yang sempat hadir, wabil khusus Bapak Panitia Pelaksana, sekaligus seluruh pengurus masjid, imam dan pegawai syara, seluruh tokoh masyarakat, tokoh agama, para alim ulama, dan terkhusus juga kepada ibu-ibu majelis taklim yang tadi juga baru saja membacakan salawat Jibril. Saya sampaikan, Bu, kalau membaca salawat Jibril dalam tasawuf, afdalnya kita membaca, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Nasaba iyaro salawat Jibril, salawat Nuru Muhammad. Na iyaro salawat Nuru Muhammad, pabbukkana adalah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Maka buka pintu salawat itu sebelum kita bersalawat kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini penting saya sampaikan, nasaba engka tu barakka'na Nabitta. Bahkan narekko makkatobbai tauwe, natudang pakkatobbae okko yase mimbara'e untuk mengambil khutbah kedua, ada doa yang kita baca, na nigi-nigi tau baca naseng Nabitta, maka dia akan kukenali kelak di yaumil akhir. Dia akan mendapatkan syafaatku langsung di yaumil akhir. Jadi engka tu dua lappa, tapi makkunraie de nalo majjuma, jaji de nalolongeng. Tapi ndak usah bersedih, masih banyak yang bisa kita dapatkan. Doanya itu simpel sekali, kita hanya membaca Ahmad Nurullah Muhammad Habibullah. Jadi, iyatu ibaca ko tudangi pakkatobbae sambil memegang, kita memegang dada. Itu waktu sangat singkat, tapi di situ tembus ketika kita bermunajat kepada Allah. Ya, mudah-mudahan kita hafal ini. Kemudian, panitia mengangkat tema yang sedikit unik. Filosofi salat dalam peristiwa Isra Mi'raj sebagai media pembentuk karakter umat. Jadi, iya ko iya tema melo ubahas pe ae, Bu, agak berat sedikit. Tapi dena marigaga, saya sederhanakan. Makkeda sitongenna, iyatu sempajangnge tennia ibadah ritual bawang, Jadi aja naiyangga makkeda iyaro sempajangnge engkami mancaji kewajiban pakkasiwiang yang selalu dilaksanakan. Tapi mesti engka makna, engka pengaruh napapole yasengnge sempajang. Nasaba iya nengka sempajang degaga pengaruhna okko alewe, berarti masalah iyatu. Walengngi contoh, yako engka tau pura minung na de napaja madekka, berarti masalah itu. Engka tau pura manre na de namesso, masalai. Berarti narekko engka tau massempajang na de namakanja ampena, degaga pengaruhna sempajang okko kehidupanna, berarti engka masalah. Nah, ini penting. Jadi, makanya, yako filosofi salat melo yala, apa hakikat salat sebenarnya? Jadi, meloi malai hakikinna sempajangnge untuk pembentukan karakter umat. Makkuiye. Iyaro sempajangnge mega-ega ise'na, mega-ega. Istilahnya, dua tellu makna nakandung sempajangnge. Tapi iyaro sempajangnge tellu, engka baca, engka paringerrang, engka gerakan. Iyaro bacae sikkiri mancaji appalangngi. Jadi, iyako engka tau massempajang namalampe-lampe bacana, mega-ega tu appalanna. Paham ya? Jadi, iyako malampei bacana, nalai surae malampe-lampee, berarti pede megai tu sura nabaca, yarega pede megai lapalang nateppu ri lalenna sempajanna, pede megai pahalana. Yang kedua, gerakan. Iyatu gerakan e lebih mega lokko pengarunna kesehatangnge. Saba purani nakaji tau accae. Iya roko-rokoi tauwe, iya ko sujui, tokko pole rokoe, magi na de naisuroki matteru, no. Kenapa ko pura roko mada de nato matteru, no? Ternyata kita tettongi pemeng. Iya ko maddakaki, pergelangan tangan dipertemukan. Kenapa mesti menggenggam? Deni patada bawang. Karena itu ada pesan. Magi iya jaritta na de nasillempui, kemudian kenapa garis tangan ini berbeda? Ternyata di situ semua hikmahnya. Kemudian magi nengka bulu-bulu ko limatta cedde, yang ada bulu sedikit dan itu sering berkeringat, bahkan biasa agak gatal, itu adalah zat kapur tubuh manusia. Ternyata ko massempajangi tauwe nakkatennimo akan keluar keringat di sini. Karena itu adalah pembakaran zat kapur tubuh. Nasaba iya ko naliwengi 3 ons zat kapur yang ada dalam tubuh, mate iyatu tauwe. Maka salat adalah satu cara menghancurkan zat kapur dalam tubuh. Iyatu ampai, Pak, Bu, barakka'na nappai maddakae. Depi gaga iyaro narekko to mabbacani patenna pappeneddingnge. Beda nantinya. Kemudian, iya ko gerakan makanja itu napengaruhi kesehatangnge. Iya tosi narekko paringngerang makanja napengaruhi akhlak e. Mantap. Jadi iya ko engka passempajang paccai-caireng, passempajang matoi pannokokeng matoi, passempajang matoi paccoddokeng matoi, magala mati massempajang, magala mati kalasiangi tauwe, magala mesa i tanana tauwe, mabbalu i de namalempu, majjanciwi nasalai jancinna padahal passempajang, berarti paringngeranna tu makurang ko massempajang. Makanja bacana, gerakanna makanja, paringngeranna masalah. Apa iya nengka passempajang de namakanja ampena, okkomi paringngerangnge monro. Nasaba paringngerangnge mi wedding rubai ampewe. Tania baca. Iya ko engka tau makkeda, "Woi, makapo je kanja bacana imang?" Cocok ni bacana makanja, paringngeranna masalah, de nabaruba sipa'na. Nah. Ini penting. Jadi, iyanatu ampai makkeda, "Inna salata tanha anil fahsyai wal munkar." Itu penting. Kemudian Nabitta makkeda, iyatu sempajangnge goncinna sinenna decengnge. As-salatu miftahu kulli khair. Iyatu sempajangnge paggoncinna sininna decengnge. Bettuangenna aga? Narekko engka passikola melo makanja sikolana, melo macca, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pajaba melo makanja karirna dalam kehidupannya, maka suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka tau paggalung, melo mana duppa ase, melo duppa taneng-tanenna, suroi pakanjaki sempajanna. Narekko engka pattasi, melo mangka poleanna, suroi pakanjaki sempajanna. Nasaba magai? Urusui agamana Puang Allah Ta'ala, naiya murusi linomu. Kuncinya di situ. Jadi tu ampai ibu-ibu e ko meloki matenna keluargata, pakanjaki sempajangnge. Nasaba iya nokko na rumah tangga de na makanja sempajangnge, marejji to tu ipattuju. Wija-wijae ko makanjai sempajanna, insya Allah manyamai podang ada. Nasaba magai? Ternyata iya tu sempajangnge, Pak Bu, iya ko okkui assikolangnge te ipabbarisi, maderri 10 menne nappa malempu barisanna. Tapi iya ko okkui masigie, iya nakkadana imangnge, "Sawwu sufufakum, fa inna taswiyata sufufi min tamami shalah," tappa makanja maneng lempuna. De nagenna ciddi menne na makanja barisina. Magai? Nasaba tau mateppa yatoro. Tapi iya ko okkui saliweng lapangangnge, tau de na mateppa, maderri kagora-gorani pembina upacarae, tuli engka mopi mattole okko yawana jue. Magai? Tau sigaru-garu yatoro. Iyanatu ampai narekko okkui masigie, cinampa narapi sap e, nasaba tau mateppa memang sibawa tau makanja memang toni atinna melo mangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Jaji iyatu sempajangnge filosofinna, yang pertama adalah memudahkan kita untuk diatur dalam kehidupan. Iyatona makkokkoe apa maka rejjing. Makkedai pemerintah lao mappassing mitaui. Degaga melo mappassing. Apa engkani to ko HP makkeda 3 taummi purani passite tappa mate. Maka ega. Jadi makanya berat. De nulle ya toro. Magai? Nasaba kehidupan sekarang agak berat, Pak Bu. Makanya upasangi onna. Nomoro siddi, iyatu sempajangnge, iyampai tu ko to melo massempajang, laisterilkan jolo alewe, supaya dena mapella. Kega? Isuroi majjenne. Nah, apa iyatu jenne mensterilkan tubuh. Iyatu ampai Nabitta nasuroki ko to melo cemme, ajjenne laloki jolo, supaya kita tidak terserang tekanan saraf. Pak, mega tu tau ko cemme langsung bami nabolo ulunna. Ayana tu tau maderri majana sedding. Makanya kenapa kita diminta untuk berwudu dulu. Sebelum cemme, ajenneki jolo, supaya semua ujung saraf dulu dilemahkan. Istilahnya disterilkan, supaya macekkei dan tembus ke kepala. Apa iya tu saraf e, Pak, okie jewe. Cappa'na aje siba cappa'na limae. Kemudian di sini hipokampus. Iyatu ampai narekko engka tau nakenna ladang matanna, namapesse, isuroi mabbissa kaje. Mega tau de namateppe. Makkeda matae nakenna ladang, maneng kajewi bissai. Ah, carana, nasaba ujung saraf yang ada di mata itu tembus ke kaki. Makanya ki bissai matae de napaja mapesse. Tapi iya ko to mabbissa kaje, langsung tadde pessena. Kenapa? Karena itu kontak. Tapi mega tu de namateppe. Sappekku yaseng, yaseng i mapesse yawai bissai. Itu. Ah, pada mi ko engka tau mammotoro, mangoto na cakkaruddu, kuncinya magampang. Iya na pura mabbissa kaje, paja iya tu. Kenapa? Karena memang itu tembus ke situ. Nah, iya tu ampai ko to melo cemme, to majjenne, termasuk terakhir dibersihkan adalah kaki. Magai, nasaba setelah itu langsung disiram supaya de naubba pallella yase mancaji peddi ulu. Okkoni tu ampai pajjenne e luar biasa. Iyatu agamata pura natoro tongeng. Kemudian iyatu sitongenna sempajangnge sebagai jalan untuk paringngerangiki tujuanna atuo-tuongetta. Pak, mega tu tau, Pak, degaga makkareso matteru, de namainga. Nasengngi de namate. Malasapi matu nappa kada Allah Puangnge, nappai mainga. Iya, jadi salat itu naarahkangi supaya kita terus mengingat kepada Allah. Aja na to mabela tassala antara subuh ke duhur, engka wettu okkoro naisuroki massempajang pallawangenna, aga senna? Sempajang sunna duha, supaya de na to metta ladde takkalupa. Tapi mega tau, Pak, waramparang naurusu ri pallawangenna wettu sempajangnge, sisenna massempajang waramparanna matoni ngerrang. Kegana wettu mingngerrangi Puammu ko makkiro. Ire. Kadang-kadang kan makkoro. Makanya engkana tiaseng sholat khusyuk. Kega yaseng sholat khusyuk, mattingka-tingka. Engka yaseng khusyuknya orang awam, ya ko lesse nagettangi rewa, lesse nagettangi rewa, pada ko mammotoro'i, ya naleko calagana pallempusi, bettuangenna nalesse paringerrammu, parewa silo maringerrang. Tapi carana weddingi rewa maringerrang, ipahangi iya lai bacae. Makkedaka, 100% tau massempajang atau 99% orang yang sholat itu menghafal bacaan sholat. Tapi 50% orang yang hafal bacaan sholat tidak tahu artinya. Nabaca bammi. Meka tanaiki, taissa manamoro bettuangenna tabacae ko massempajangngi? De. Itu nih. Magi na maraji khusyuk nasaba de nissengi bettuangenna. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengi pangolo lokko Puang mappunnangi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim. Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, Puang, tajellokangnga laleng malempu na iya masagena. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Gairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubaccie. Amin, tatarimai Puang. Makanja ku ipahang itu. Gitu. Tapi iya ko de nipahang, de gaga. Makanya ko engka tau engka gaga napau na de napahangi kadaga naseng, pasti dia tidak bisa meresapi. Tapi iya ko de tissengi bettuangenna, paling tidak engka jalan pintas. Ko de tissengi bettuangenna tabacae, jalan pintasnya, yakingngi makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala massempajang. Itu agak mudah. Apa dua rupa tu tau massempajang. Engka tau nita elena menre okko yolona siolo Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda as-salatu mi'rajul mu'minin. Iyaro sempajangnge meraja'na tau mateppe'e. Sehingga ko massempajangngi buccing Allah. Malala menre maka bela. Nah, iyanatu namarin makkeda bar. Nah, itu metta nappa bar. Tau makena tu maderri maka kedo ko massempajang. Bismillah. Magai nappai tuli napattuju paringerranna. Pake yang kedua yang lebih simpel. Kega? Pada kongka kamera ipasang, Pak, CCTV, makkeda naitaka Puang Allah Ta'ala. Magai? Nasaba memang wallahu aqrabu min hablil warid. Iya Puangmu lebbi macawei naiya ura allomu. Makanya yakin naitaka Puang Allah Ta'ala, naitaka roko, naitaka suju, naitaka tokkong. Magampang, Pak, manyameng isaddi ko naitaka Puang Allah Ta'ala, berarti kita dimonitor. Tuli naitaka Puang Allah Ta'ala. Pada kongka CCTV makkeda naitaka. Makanya tuli manyameng massempajang. Iyami ko idi menre, iyanatu namaderri ka kedo-kedo. Engka tau marukka liwa cero, apa ganggu-ganggu. Itu. Jadi makanya kadang kagak lelena engka. An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa illam takun tarahu, fa innahu yaraka. An ta'budallah, kasiwiangi Puammu. Fa illam, an ta'budallah ka'annaka tarahu, kasiwiangi Puammu. Ri lalenna kasiwiammu, yakikko makkeda muitai Puang Allah Ta'ala. Fa illam takun tarahu, naiyakia narekko de mulle pake iyaro, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda naitaka Puakku. Iyanaro namassu. Jaji engka tu tau makkasiwiang seakan-akan memang okku yolona Puang Allah Ta'ala. Tapi dena iya manenna tauwe mulle pake iyaro, maka pake yang kedua kata Nabi. Fa illam takun tarahu, iyako de mulle iyaro, fa innahu yaraka, iyaki bawanno makkeda engkai Puakku mitaka. Iyanatu paling makanja. Magampang itu. Nah, itu. Jadi, kita coba nih gare tes ye. Massempajangi, naitaka Puang Allah Ta'ala roko, naitaka suju. Manyameng. Itu mudah. Jadi, sisala memang. Kemudian, iyaro sempajangnge, Bapak Ibu sekalian, sebenarnya narekko puraki massempajang, isuroi mannawa-nawa. Nawa-nawaiwi agaga purae tajama, engka kamma kesalahan, kemudian kita istighfarkan. Pak, mega toje tu tau naseng, "Pak Ustaz, Esso-esso mokka iya toba. Sitongenna iyatu tobae, tania istighfar. Pa mega to tu tau naseng iyaro istighfar e toba, tania. Iyako taubat, bahasa Arab, taba yatubu taubatan. Iyako istighfar, istaghfara. Makanya iyatu tobae kembali. To? Yasengnge taubat kembali. Pada ko to jokka na to lesse. Iyanaro yaseng tassala. To rewe' kenroki lesse. Rewe' ta ko puraki tassala, iyanaro yaseng taubat kembali. Jadi, iyako to tudang-tudang mannawa-nawai, ngerang-ngerang kada sala tongeng aje ronna, iyana tiaseng toba. Iya ngakui kesalahangnge. Iyako purani akkadani, "Astaghfirullahalazim." Nappa to massempajang. Magi na to massempajang? Nasaba iyatu sempajangnge pallegga dosa. Iya istighfar e de naleggai dosa e, natutu'mi. Makanya istaghfar itu menutup. Pada ko engka kertasa engka okina. Nasala-salang to mala tip X, nappa itip X. De nateddeng oki e, engka mui tassampomi. Iyanatu yaseng istaghfar, menutup. Iyako al-afu massussu. Iyatu ampai okko sempajangnge engka kalimat afu. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Sibawa uleng Ramalang, iyatu ampai ibaca, "Allahumma innaka afuwun karim, tuhibbul afwa fa'fu anna." Tapahangi? Jadi beda tu. Aja takkeda sosso muka toba. De nassosso toba, assossomi istighfar. Yasengnge assosso toba, ingerrangi iyaro kenroki tassala, nappa ibaca astagfirullah. Tattutu'ni dosata. Iyako massempajangngi, talleggai. Nah, iyanatu ampai makkeda Nabitta, iyatu atanna Puang Allah Ta'ala, narekko meloi lao massempajang, yalai dosana, nipatadang okko salengkana, ipatadang okko ulunna, iyako rokoi sibawa ko sujui, taddenna'i dosana, pada taddenna'na daung-daungnge okko takkena jue. Tapi engka dosa de naleggai sempajang parellue, napasipulungi Puang Allah Ta'ala, laopi majjuma nappa nalegga. Nah, iyatu ampai sempajang Jumae, pallegga dosa lalenna siminggue. Tapi engka tau de nassempajang parellu, lao bammi majjuma. Mapeddi ulu malaeka. Nah, sangaganna je milegga iye. Ini makanya kupahangi ki. Nah. Sebenarnya wanita itu tidak apa-apa sholat Jumat. Nasaba Aisyah pernah bertanya, "Bagaimana ketika kami sholat Jumat bagi wanita, ya Rasulullah?" Aga nasa Nabitta, "Jika engkau melaksanakan sholat Jumat, maka itu adalah pengganti sholat duhurmu." Jaji de tu namarigaga makkunrai lao majjuma. Sunnami hukumna makkunrai lao majjuma. Tapi narekko takko majjumai makkunrai, maka hukum sholatnya adalah wajib. Karena dia bisa menggantikan sholat duhur. Jaji sunnah lao, tapi iyako najamai, wajib sempajanna. Nah, iyopo aroanewe diwajibkan sholat Jumat. Nah, cuma megami tau salah paham. Apa iyaro sempajang Jumae nasengi duanrakang, patanrakang, maccio ikatobbae duanrakang. Iyanatu ampai degaga appala Juma nalolongeng tau de nakkui laleng masigie ko makkatobbai tauwe. Megapo tau, Pak? Menre pakkatobbai tuli saliweng. Makkadapi pakkatobbai, "Barakallahu," nappai makkaluppa kettama. Nah, itu bahaya makke itu, Pak, Bu. Makanya penting usampaikan ini, ini karena bahaya. Termasuk saliweng mi maccurita. Iyatu ampai sitongenna pakkatobbae, de nawedding malampe ladde. De nawedding. Magai, nasaba termasuk orang yang alim fikihnya adalah memendekkan khutbahnya. Ya, kibaca katobbana Nabitta sempajang Juma, tidak ada yang sampai 10 menit, hanya 7 menit maksimal. Maponco'mi. Iya metto ko engka tau makkatobba na 7 menne, iya nengka tau matinro ko 7 mi menne makkatobba, pakkatobbai, tau patinro tongeng iyatu. Pingka metto je tau, Pak. Iya natama masigi teppa. Iya natama masigi tappa kontak. Tappa manyameng nasedding, tappa liri nasappa. Matanrattu tau, Pak, ko toli liri mi nasappa sibarenring. Iya tau make tu makalelleang tu batena roko ko massempajang. Iya ko rokoki aroanewe tapassui cedde sikkuta, wedding nola bembe pallawangenna kalepae. Bettuangenna tabbukka untuk makkunraie lari tama, aja nassu lari tamai, karena dia menterapi payudaranya supaya tidak kena kanker payudara. Itu ampai sempajanna makkunraie de napada, mappammulai sollina, rapa sikkuna, nakka limanna, sillempu salengkana makkunraie tu. Iya ko aroane okkoie atau okkoie atau okkoie. Nah, idi manikega meta pake. Itu makkunraie makkuie. Megapo tu aroane kacio-cio, Allahu Akbar. Sempajang makkunrai mi najama iya tu. Ngarangiro suju'i makkunraie de to natarakka limanna, tapi de nawedding suju okko yase'na salisapa'na. Megapo tu makkunrai nasorongi salisapa'na laiyolo nappa suju ki yase'na. Menurut Imam Syafi'i tidak sah sujudnya. Nasaba de nawedding to suju okko benda maddekke okko watakkalewe. Nah. Namu idi ustaz e ko to massarubang, isaleppangi sipolo nappa isujuki sipolo, de to nessa. Iyanatu ampai nasaba iyaro Imam Syafi'i linro, inge, timu ipaggessai ko to suju. Nasaba iyaro riaseng wajhun. To, ipaggessa iyaro. Makanya taggessa ko to suju. Nah, tapi makkeda Imam Malik namo de nataggessa maneng, yang penting engka. Sisenna engka la corona, tattutu inge'na tauwe. Iya la corona tutu inge'e. Mega toni tau, Pak, de naga taggessa, songko'na makkoe. Nappa nala masker e makkoe. Nah. Padahal iya songko'e pallawa ulu'mi yattengngi no, iyampai pasang songko'e. Jaji iyatu songko'e tania pake assempajang, ipakemi massempajang. Tania pake assempajang, apa iyattemmi ulu'e no, lo tutu, namo tania songko, namo palomi. Niampa tapi idi tau gondolo'e, namo de tassongko. Paham ya? Apa Imam Syafi'i mi makkada, iya kongka ulu'e tellu lampa, okko linroe na to suju, makerroi suju'e. Nasaba engka lapi'i, makanya ipakeangngi songko. Iyaro songko isorongngi menre supaya aja nano ulu'e. Tapi iyako tau gondolo, kade to gaga. Nah, iyatu ampai ara'e napoji gondolo ulunna. Nah, pa de nulle massongko'e mapella ulunna. Yopo idi maega naseng, de nawedding mancaji mate ko de nassongko. Haddese'na mi pabbalu songko, iyatu tania haddese'na Nabitta. Poda memenni, upahangiki. Jadi, makanya dalam agama itu kan harus dipahami betul. Cuma memang iya idi makkunraie bahaya. Nasaba auratnya wanita termasuk ulu'na. Imam Syafi'i batasan aurat tamai iye, sehingga Imam Syafi'i mengatakan tutup batasannya, yaitu ampai talkumna makkunraie makanja kokku yolona sadanna cedde, de nokko yawae. Apa iye yawae de natama wajhun. Itu, ibahaya tu, kapang taggettengi lao monri napita kotona allonna, batal sempajanna nasaba aurat napita. Yang kedua, ulu'na makkunraie aurat. Iya ko napake ro salisapa'na makae bello engkae renda-rendana, na de napake pallapi menre ulu'na pada antenae makko kedo-kedo, batal sempajanna, apa pitai auratna. Nasara sahnya salat menutup aurat.